Tulha sunga USA a um mi poimo tah, mi mantam khat Charlie Kirk chu ahoulim petna, pasal chapang khat in inchung langa kona meithal a alol chang akappeh jeh a thina ana toh in, hiche hi US President le US gamsunga milen milal phabep jaonan, mipi asang ajao in Charlie thilong chu vuina kin jong thupi tah in ana mang uvin, hiche kin a Charlie jinu in ajipa Charlie thatpa chu Jesu Christa minin angaidam in ahi. Hiche angaidamna aphondoh chun thi umna ajao mipi asang ajao lungthim atongkha in, akap lou, apuna lou aumpon ahi. Charlie loinu houlim angai u chun, hiche hi Jesu Christa in jong abol ahi, ngaidamna hi Jesu Christa in abol ahi jeh in, hijeh chun ken jong kajipa that ho kangaidam in, kajipan jong angaidam ding kakinem e, atin ahi. Isei nom u chu ahile, ngaidamna, forgive kiti hi Christa, ahilou, Christa jousen, ahilou le Christian jousen inei cheh diuva lom, ihou tahsan u, i Pathen un hitobang nei dinga eidei u ahi. Ahin ngaidamna nei theilou Christa jong hi itam kit uvin ahi. Ipi jeh ham? Ajeh chu pengthahna dihtah inei lou jeh u ahi pen in, ngaidamna thucheng hi agelnep, ipi ham, agelnep nom dinga chu gelnep thei ahi nai. Hinlah, hiche thucheng amanlut dan, aloupi dan he hon bou mi ngaidamna anei thei. Ngaidamna nei thei mi chu Pathen melpu ahina jong atahlang ahin, ajeh chu Pathen chu ngailut, khoto them, ngaidamna jou, hiche hitobang lungput, nitin aniseh a kineosah jing lungput chu anei jing ahi. Hiche Erika, ajinu min hi Erika Kirk ahin, ama ajipa funeral service kimanna muna ajipa Charlie Kirk thatpa chu America gam mi asang asom a simin miching mithem vaipo a pang ho lah a ahoulimna a ana kap leu ahin, hiche kajipa thatna pang Tyler Robinson kangaidam e ana ti. Hiche athatpa, ajipa thatpa hi amin hi Tyler Robinson ahi. Hiche a asei ben a chun, ajeh chu Pakaiyin cross a akhetbeh ho chu cross chunga konin, Pa, ngaidam in, amahon ipi abol ahepouve, atin. Hijeh chun keiman hiche khangdong, gollhang khangdong pa hi ngaidam kachan ahi. Ven kajipa Kirk in jong ngaidam achan tei ding katahsan e, ati chu. Alunglet dan chu na. Hiche na hi sopite ho, nang le kei hile hen, ingaidam, ahilouva le hitobang mi ho chu ingaidam jou nadem, ngaidam ichan jou ding hinam ti question lentah ikidoh diu anom in ahi. Ven, ajipa thatpa angaidam jing chu mihem hinan hahsa sa lheh in ama jong akap jingin, ahin chunglam hi ave in Pakai Pathen minin ngaidam achan in ahi. Aman asei chu, thetna chu thetna a khen ding ahipoi, thetna chu ngailutna a khen ding ahi joi, tin ana sei nalai in. Hiche ahi, tuni chan gei ahin, vannoi mitin in alunglet dan, Erika Kirk lunglet dan nasatah in mi tampen kitilkhounan anei in. Hiche pasal hangsan Christa a dinga pasal hangsan Charlie Kirk hi Washington DC a thupi tah in USA mipi ten ana vui uvin. Hiche thivuina kin gon kiman ahin US President Donald Trump le Vice President pa US gamsunga alen alal mi phabep jaona hi athilong hi lhahdohna kin ana nei uva, ana vuidoh uve. Athupi mama jengin. Hiche adeh a Charlie Kirk hinkho thusim hi ijah jing sau, ingai jing sau hiding ahi. Hiche chungchona Sopi S Mangkholin Haokip in, ama in themkhat ahin jihna a chun, ahinkho thusim a chun, ngainom um lheh jengin. Hiche chu eikithopi ding uvin ana mangchau hitin. Aman ajihna, vannoiya mihem simsen lou aching athem ahao avai, nu nao chapang chule meithai chaga apeng cheh in athi cheh e. Mihem hung pen dan jong thil kidang ahi deh pon, mihem thi dan jong thil thah ahi deh poi. Ahinla, iti dan a America gamsunga Charlie Kirk le India gamsunga Zubeen Garg thina loupi dehset ahi dem, ati chu na. Amani thi dan ivet le apen lo lhon jong aumin, athi lo lhon jong aume. Vannoi mihem athi cheh vangin amani thivuina kin gon funeral service aloupi dehset e. Ipi jeh ahi dem? Ajeh tampi um nante. Hijongle adam lai lhon a guhthim a thilpha tampi tongdoh, chule alamlhahna lhon nolna bei mi ahi jeh lhon ahi pen in ahi. Amani thusim hi International News Agency a kona kimudoh dungjuia chun, Zubeen Garg thusim hi ivet kit na le hin, Zubeen Garg hi Assam mi hijongle Meghalaya muna November 18, 1972 kum a hin ana pengin, music 12 tobanga master ana hin, guitar, tabla, drum, harmonium chule adang tampi a master ana hi. Lasa them tah, lasem them tah, actor le film maker minthang, chuteng tahle adam laiya jong la 38,000 tobang record abol jouvin, pao 40 val aledoh kit in, music le la mangchan Assamese tradition and culture hi national le international level a adomsang kit in, anei agou itlou hel mi hongphal tah, thilpha bolna lama chimchih neilou pasal khat ahi. February 2020 kumin Assam gamsunga nungah melhoi tah, fashion designer Garima Saikia kitinu toh ana kicheng lhonin, chapa khat bouseh anei in ahi. Asin ding avah ding umtalou, naochaga mi 15 akivah ho puma chanu chapa 16 anei in, vangset umtah in September 19, 25 nikho chun Singapore muna alei hinkho ana bei in ahi. Twinoi lang ve dinga akikholut le oxygen abei phatna twinoi a hung thi den ahin, Assam government in ama thi opna dingin 3 days aphongdoh in, lunghem puldouna phat sung ni thum jen kimanpi kiti chu totna hilou ahi. Mihem sang som sang jan mitlhi le naptui pumin alungdamsa lhahdohna kin gon ana nei uvin, apen lo jong umin, athi lo jong umin, ama hi mipa mailhei ahi. Chukit le, ihet ma bang ma Charlie Kirk hinkho thusim jong chu ivet na le hin, ama hi America gamsunga conservative activist and author minthang tah khat jong ahin, chule media personality sangtah nei mi khat jong ahin, chonset le khangitlouna jouse doudal mi, Pakai danthu nit jing mipa, alamlhah nolna bei pasal kidang tah khat ahin, Chicago, USA muna October 14, 1993 kum a chun ana pengin, The Turning Point kiti organization khat aphutdoh in ahi. Hiche organization mangchan thilpha tampi aboldoh in, May 2021 kum a chun Erika Franz kiti nungah melhoi tah, chule sumkol vei them tah, nungah fel jet khat toh ana kichengin, Pathen goupi lai gilgal chapa khat le chanu khat anei lhonin, ajinu Erika hin Miss Arizona USA 2012 title jong chu ana mu ahi. Ajipa banga Pathen danthu nit jing, alamlhah nolna bei, mi lunglen tah, numei mantam tah khat ahi nahi. Hiche vangset umtah in Charlie Kirk chu September 10, 2025 nikho chun Utah Valley University muna thu asei pet in, mi duhdah lou Tyler Robinson, 22 years, kitipa chun ana kaplih in, vannoiya mi hausa pen Elon Musk le USA President Donald Trump jaonan mihem sing sim jou louvin alungdamsa lhahdohna anei un ahi. Chukit le lhumlam gamsunga ajapha jouse somai lunlhin achup gamin, ajinu Erika chun houlimna anei jin, amasa a apatna lama isei ma bang uva chun, Pakai Jesun jong athat ho dingin ngaidam athumin, He Pa, amaho ngaidam in, ati bangin keiman jong tunin mi thatpa Tyler Robinson ka ngaidam tai tin vannoi pumpi het jong chu ana phongdoh in ahi. Hichun vannoiya chitin namtin lungsung chu tengcha kidot abang jengin ahi. Mi phalou tampin jong chonset kisihna le Pathen geldohna anei un, mi lungneo hon jong lunglitna anei un, mi jouse lungsunga forgiveness kiti, midang ngaidam jou theina muchi chu atulut peh in, kitilkhou um lheh jengin ahi. Thi nikho hi mihem khat dinga kholjin achaina the last journey ahi. Hijeh chun eihon jong last journey akichai kahsea hi thilpha bolna lama chimchih neilouva ikalson jing diu ahi tin mipite ho jouse ikitem nom kit uvin ahi. Hiche Erika dinmun, Charlie jinu dinmun hi ga ding leu hen, Ipi igel diu em, ipi ingaito diu em, ipi ibol diu em? Isopi khat min atha a le kangaidam tai kiti hi isei ngam na diu em, ingaidam jou na diu em? Hiche tah sanga chun alungmon alak alak a ineh uva, sa tampi kithatna, athu kimoh achai lou, hitobang ho aum jin ahi. Hichu asei tinau hipoi. Hiche jongle lunglet dan pa chu na, eiho lunglet dan le hiche nu lunglet dan hi kibang hinam? Kahet khel louva le, amin jong seipou tin, suhmil theilou record khat, adeh a Churachandpur eiho gamsunga hin ahin, nupi khat in acha thina chun, achate, ahilouva achapa that ho kangaidam tai tin vang ana sei khat ahi. Kitilkhouna nasatah um lheh jeng, pachat um in ahi. Hiche thil dang iha seinom ahipoi, mi khat midang ngailut dan, mi chunga thilpha bol dan, lunglet dan, ahilouva le, i Christian hinkho iman tauva ahile, i Christian hinkho hi midang mu thei dinga itahlang diu pa hi apoimo dan hi. Tuni kho in Erika Kirk in eijil doh sah uvin, eihon jong ahinkho thusim a konin kitilkhounan nei jing u hite. Tulai social media a achepen le mi tampi lunlhin achopna news chu hiche Charlie Kirk athi jeh le ama insung dinmun hi akimu tenga le mi tampi lunlhin achop chu ahi. Eihon jong kitilkhouna nei u hitin, Charlie jong hi a insung mite Pathen in phatthei boh jing tahen. Angai jouse jong Pathen in phattheina boh tauhen.